Moin tosamen, ik bün weer de Harm un vandaag speel ik weer LS17 Platt. Ja, wie versproken bün ik hier nu in, oh, dor heff ik nich oppasst. Bün ik hier nu weer in Stroh. Ik maak jetzt een Feld mit Ballen, de ik denn lagern do för 't Veeh un so. Un so mit den, de Rest mutt ik mal sehn. Denn do ik noch wat lose, do ik noch lagern. Un denn mutt ik mal kieken, wat ik mit den Rest maak. Ik nehm an, dat ik de Rest denn immer verkopen do. Ik hebb ja noch keen Veeh. Un denn mutt ik mal kieken, wat ik mit den Rest maak. Op jeden Fall, disse do ik eerst mal lagern. Denn, ik weet gor nich, wenn ik disse hier fertig hebb, denn hebb ik ok satt. Ja, also, mi is opfallen, disse Strohbülten hier. Also, denn kann ik an den ollen hier Zähler dor sehn. Anschienend nimmt de denn mehr op. Also, de Ware, dat Stroh is tatsächlich nich verloren. Dat haut de tatsächlich in Bült. Wi köönt hier jetzt foort noch mal weer kieken, dor is so'n Stapel. Jetzt löppt de ja egentlich normal. Also ik bün de Menung, dat dat denn zackiger geiht, dat de denn tatsächlich mehr tellen deit. So. Na, so. Na, mutt woll. Mutt ik naher bloots mal kieken, wo ik de lagern do. Lagerfläche hebb ik hier ja satt. Ah. Dat is ja dat Moie, wenn man 'ne Vörpresskamer hett, ne? Dor bruukt man nich anholen, dat smitt de so ut. Ik hoop, dat ik dat bi LS denn noch beleev. Dat ik mal weer een von de modernen Strohpressen krieg. Von de ganz modernen. Modern is dat hier ok ja al, aver. So, hier is dat so'n Bült, kieken wi mal. Dat de denn gauer hoochhaut. Sühst du? Oder ik bild mi dat bloots in. Kann natürlich ok ween. Langt noch nich. Ach, 'n beten Rüffels. Also is dat egal, also kann man mit dat Programm op de Koort leven. Allerdings, de Wolle hett mi ok vertellt, dat dat al 'ne ne'e Version von de Nederlande gifft. Mutt ik ok noch mal nakieken. De installeer ik aver bloots, wenn ik den Spöölstand nich nee anfangen mutt. Wenn ik de weer nee anfangen mutt, denn do ik dat nich. Denn spööl ik op disse Koort wieder. Wat ik noch unbedingt kieken mutt, is hier, of dat so 'n Verkoopstee gifft för Ziepels un hier Wuttels. Jetzt fraagt sik ja weer een, de nich so goot Platt kann, wat Ziepels sünd. Köönt ji mal raden, wat dat sünd. Ik bün mal gespannt. Also Wolle weet dat, dor bün ik sicher. Aver of Karl dat rutkriegt. Jo. Oh. Klingt ok ja so as so'n ollen Blickkasten, de Presse, ne, wenn man de op un daal deit. Ha, ik hool immer von Gas of. Ach genau, den Punkt drapen kannst sowieso nich. Kannst beter 'n beten torüggfohren, glööv ik. Ach, Harm. Ach, is ok egal, ey. Ah. Ach, dat hier, dat Dings hier, dat kann ik ok grubbern, denk ik es. Nu mutt ik woll mal kieken, heff ik en Ladewagen? Wenn nich, kummt dat ok in de Balle. Den annern Slachter meen ik. Kannst ja vergeten, den Buur, de nich mal weet, of he en Ladewagen hett, is ja egentlich, hä? Ja. Manchmal vergeet ik dat immer. Ik speel ja immer so, dat ik ene Koort en ganzen Dag speel un denn tüschenin immer opteken. Also to'n Bispeel, wenn ik hier jetzt naher Sluss maak, ingame üm 17 Uhr, denn würr ik to'n Bispeel weer op de Südhemmern opteken. Immer so een Dag do ik immer. Dor kamen denn immer fief bit acht Dele kamen dor tosamen. Je nachdem. Mal mehr, mal weniger, ne? Dat weet ik noch, fröher op de Zeller Cup, dor heff ik ja allens optekent, ne? Dat weet ik noch, Feld 111, dat weet ik noch. Dor heff ik 11, ik glööv, oder wat, 15 Dele blots Maishäckseln maakt. Dat weer so'n groten Slag weer dat, mit veer Affohrer. Dat weet ik noch. Dor ene Week dran fohren, heff ik woll seggt. Ach, ach Mann, ik pass gor nich mehr op, ey. Aver ik glööv, dor heff ik ok jeden Dag en Deel hatt, ne? Ik weet dat gor nich mehr. Oh, ik will aver noch even wat utproberen. Dat is hier ja 'ne halve, fast 'ne halve Wisse. Un nu würr mi doch mal interesseren, wat dorbi togange kummt. Ja, doch. Ja, ik glööv doch, dat de dor mehr opnehmen deit. Dat is ja jetzt bloots den lütten Bült dor ween, harr ik woll seggt. Aver goot, en beten mehr, ne, aver. So, dat weer de. De Balle maken wi noch vull un denn warrt dat. Ladewagen kieken. Aver weet ji wat? Dat maak ik ohne jo. Dor mutt ik jo nich andoon. Un wenn ji weten wüllt, wo dat wieder geiht, denn kiekt jo bitte den nächsten Deel an. Ik wünsch jo wat. Bit denn. Winke.